yareke wumva kwigisha ku buzima, unegure amayeri, ushire ukuri kugororoka, ushire amahoro ava ku Mana, kuko ubwami bwo mw'ijuru dutegereje n'ukuri no kugororoka n'amahoro byo muri mpemu yera. Imana nishimwe, Imana nishimwe, iragahabwa icyubahiro, Imana iragahabwa icyubahiro, kuko yifuza ko ishengero ryo igahaha mbere n'abandi bose bovyumva ko bareka amayeri. Ndikumva mu mutima mwema mbwira ko abantu benshi bafise amayeri, akanyigo kibangamiya hariya murakabona hari inzigo, hari inzigo. Reka ayo mayeri kuba igihe kiza abantu bazaba biryohererwa n'amayeri gusa, ibintu bibaryohera, ariko twebwe twabwiwe n'abakozi b'Imana kuvuga ijambo ry'Imana tubacishije iruhande, tuzobabwira ubutumwa bwiza bubohora, tuzobubabwira. Niwashima amayeri gendane nayo, niwashima guhinduka ugaruke, niwahera ibintu bireke ugaruke kukuri kugororoka. Imana ikubwire neza, yewe muntu uri kuranyumva ukamugendera mu mayeri, ndaguhebuje igihe kiza kandi kirashitse aho abasenga Imana mukuri bazosenga Data mu ngero mukuri, kandi Imana izobumva. Ariko ico gihe hari abandi bazoba bari mu bintu byo kwigombera abantu bababwira ibyo kumererwa neza gusa, mererwa neza gusa. Dufise ingorane, biratugora kubwira abantu guheba gusiga amakanzu mu mishatsi. Je birangora, ariko ndabivuga kuko ndazogiye kubibwira uriya mfasoni ntagira ubuntu n'Imana mbayo twamanye kontagite aragorana, kuko tutambukiye mu gihe cy'aho abantu bakenera babwira ibyo bashaka. Birangora kuja kubwira uriya muntu niyo jipo kumenya abanye gose. Abo byorohera n'abishishikana byo nzogerageza no kunyerera ingora, kuko nziko nabibwira uriya muntu no muri yakarama bikora ubwanwa rutambi, ariko sizobitinya nzabikubwira kandi mugwaneza niyoroheje cyane. Coba Imana ikabakura muri ico gihe turiko turatambukiramo. Yemwe bagabo, yemwe bagore, yemwe kwaruka, duhunga ico gihe twinjiye muri mpemu yera. Imana ibahezagire cyane, Imana ibahezagire. Weho ushishikare kuvuga ubutumwa bwiza, ukovye cyane, uhora ugavye, uhora ugize, uhora ugavye mu gihe no muki, uhora ugize urindiriye ku Mwami wacu ashika kuguhimera. Abagusuzugura ntunabyumve, abagufata uko bashaka ntacyo bazoguha, ariko uzoguha uhora ugavye umurindiriye, uvuga ubutumwa bwiza, wumva ubutumwa atagira ubwoba, ubwira abantu kugororoka. Yewe wa mugabo bwira umugore wawe kugororoka, yewe wa mugore bwira umugabo wawe kugororoka, yewe abantu ufise imibano mibi genda mubwira ibana yo kugororoka n'amahoro, genda mwemerane, genda muvuga ubutumwa, muhindure abantu bagira badungukire mu gihe c'inyigisho zihuye n'ivyo bifuza. Ejo hanze niho turi, ariko ndakwifuriza wewe kutazojana navyo, ko bazoba bakurikiye imigani y'ibinyoma. Imana iduhezagire. Pawulo arangije avuga ngo narwanye intambara nziza, narangije urugendo,
n'abasabe mumfashe gatonya abamuzisien mukimukandirimbira ka kanini gatonya narwanye intambara nziza narangije urugendo ibisigaye mbikiwe ibisigaye mbikiwe igitsina cyo kugororoka icy'umwami Yesu azoma kuri wacu narwanye intambara nziza. Haleluya. ndakubwije ukuri nanze ngo murigo azosimbagurika azonezerwa azobahejeje azobashite avuga ati igihe kibi cyamwaye ndakwifurije udatwagwa n'igihe kibi. Amen. Kunya ako gakiza watanguranye kuko ibihe bigoye biraje byo kuguhinduza, ariko mwifurije kuzorerwa na Pawulo. Pawulo ariko aririmba nawe waririmbye ngo bitari biryoshye, nyokuru azaba aririmba ati narwanye intambara nziza zo mu rugo, zo mu bakazana, zo mu buzukuru, narangije urugendo. Amen. Abadandaza hariya narwanye intambara nziza zo gutanga ibikwiye abandi biba, narangije urugendo. Amen. Hariya namuririmba narwanye intambara nziza zo gutimba no gutambara nabi, narangije urugendo. Yesu namahezake bwoko bw'Imana nzima turi hanyagera turabanduriwe gupfara twashiriwe ku binyaguye uruhoraho nimwishushanye n'imyikigihe twibutse n'ab'isi basa nabi tubasenge bihana. Mana nibahezagire turabirize dushishikare kumva amajambo n'ubutumwa rero Imana yampaye
mumenye igihe tugezemo kije kimeze bite. Bantu mugora abarongozi mu makorale cyangwa mu ishengero, sibindi ni igihe ukwigisha kuzima urakigushaka. Reka nimugumye kwigisha kuzima, imigani y'ibinyoma muyireke, ivy'iki gihe mubireke, muzoshike mu ijuru, muzoririmbane n'abandi bera, muti twagwanye intambara nziza, twarangije urugendo. Imana ibahezagire cyane.